Hello Mising réngam, akul akula noluképé kumríksudung. Ngo Dibya Doley bí ngok YouTube channel D2 Lusar Agom sopé. Silo noluk lédulo ngo longkoké online inam Forest Department lok, Forester Grade 1, Forest Guard odokké Assam Forest Protection Force Constable lok légapé, odok physical test dok légapé, oko oko documents ém bompayen, édé appídém sé video so nolum lubiyé, édémpila nolu video sém last dopé skip mapé kala dulangka, odokké séko séko ngok channel sopé anupé gíaduji bulu ngok channel sém aya sula subscribe bilangka, odokké video sém nolu alon alon share bilangka, like comment ko bilangka. Odokké édé pot kídídok admit card download link dé, mélo bong 9 tarik dobo, bulu link dém jak, odokké ngo édé online download link dém ngo video bok description do sin bila lai, bolopé gígela nolu, édé link dopé gígela nolu admit card dém download lai. Odokké documents kídí okko okko nolu ngo supak lubipé. Nolu prothom pé identity proof dok légangé nolu Aadhaar card, PAN card, voter ID ba driving license, odok jikunu ekhon ko bomna gílang, odokké édé documents dok nolu xerox copy duikhon ko bomna gílang, self attested, mane nolu kaikbo aké signature ko bigela dui copy dui copy ko bomna gílang, odokké nok passport size lok photo sari copy ko pé bomna gílang, odokké nolu édé online ém idak do okko okko documents ém bikan, jeneke no matric pass certificate ba mark sheet, odokké admit card, ba class 12 dok certificate, mark sheet, odokké admit card, odok original copy kídídém bomnang, odokké dui copy dui copy ko nolu xerox gela self attested, mane nolu aké sohi ko aké bisu gela nolu bomnang, odokké Forester Grade 1 dok légapé nolu BA, BSc ba BCom nolu okkomé bikan, odok original copy dém bomnang, odokké mark sheet, certificate odok original copy dém bomnang, odokké nolu dui copy dui copy kobo xerox gela odokké aké sohi ko bigela nolu self attest si gela bomnang. Odokké nolu caste certificate dém bompayé, caste certificate dém sin nolu original copy dém bomnang, odokké dui copy ko nolu xerox gela bomnang, odok sin nolu self attested ilang. Odokké noluké jodi NCC certificate dumílo, NCC certificate dém bomnang, odokké nolu online idak do ji acknowledge kagoj ekhon ko bidang na, édé acknowledge receipt dém nolu bomna gípanam dém mitpan suyoka, édém lagiruyé, édém bomnang nolu. Odokké employment registration card, mane employment registration nolu certificate dém ba bomna gípayé, édém sin nolu dui copy ko ba xerox gela bomnang. Odokké sékaipé jodi home guard training ikamílo, home guard lo agér gela rungkamílo, home guard training certificate dém sin nolu bomnang. Odokké édé documents appídém bomgela nolu, noluk reporting time, noluk admit card reporting time dém biyépé, édé reporting time dok agot dobo nolu 1 ghonta ba 2 ghonta agot dobo nolu jega dopé gípíla dulang. Gípínggela nolu okai ko bulu ba energy drink ko bulu bomgela nolu kangkanopé tíla dura sula dulang, odokké nolu parile mane nolu apin dopo, apin domapé nolu kangkanopé dulang energy drink ko bulu tínggela. Odokké nolu fake documents ém ketiyao bompa lagimang, nolu original documents édém bulum pak nolu bomnang. Fake documents jodi sogap pemuro nolu uporo case bohiyé, édémpila nolu jiman pare nolu original documents dém kangkanopé nolu mosil dolang, odokké nolu dui copy dui copy ko xerox copy kapil bomnang, nolu dui copy dui copy ko tu lagimang, baru ngolum baje ko, ngolum dui copy dui copy ko komang, ngolu ek copy ek copy ko bika, jate ek copy ko igamnam aima bimílo ba yongmílo ba benmílo, jate ek copy ko aiyopé dup lage, édémpila nolu dui copy dui copy ko bomnang émna ngo ludung. Odokké nolu admit card dém lomdana download lang, admit card download link dém bulu bitabo 9 tarik dobo, 9 tarik dok admit card download link dém bulu billatak. Odokké ngo video bok description do sin admit card download link dém biyé, nolu video bok description do gígela nolu link do gígela nolu aké sin admit card dém download lai. Odokké silok video dé ségong abo ké baje ko lupanam kama. Odokké nolu édíké homoi padan majot so nolu aiyopé duktok, aiyopé dukisutok. Odokké nolu jate physical efficiency test dém ba physical test dém nolu ai kangkanpé mark ko uthai lala, nolu written dok légangé sin nolu jate aiyopé preparation ibomnang. Sé first stage dém nolu kangkanopé par gela written dok légangé jiman pare nolu preparation dém ibomnang. Odokké dungnam dém nolu mayoka, dungnam, sumnam, édém bulum supak aiyopé homoi bajek kamabo, 3-4 din ko dubo, aké dokké baru 10-15 din ko durapé. Nolu sé majot so édíké homoi padan aro homoi sém nolu émímpé opobiyoy yoka, nolu ro rokompé darok gela dukto, yumairo dukto, odokké ngo agom ektangko lupé je, nolu apin doram dém supak ajjouko komaitok, parile mane ajjouko dolang, parile mane ruti ko dolang ba energy duné jikunu bostu ko dém bulum dolang, nolu kintu supak apin domon tami kapidang né mane, lobak dak mane duglíma, ek pak dui pak ko field dém guri gela, dugéma bom mane dak. Édémpin demotivate baje ko ahe nolu édém bulum pan gela nolu goal dém mane focus gela nolu dugnam dém ibom tok, sumnam dém ibom tok, nolu kosto dém ibom tok. Odokké nolu, jate nolu aikangkanpé physical efficiency test mark utai la odokké nolu kolopé appíngém best of luck. Odokké silok video dé ségong apai, Mising réngam.